Yawqha nar dawqcawq puq ma lawq. Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma te lawq. Yawqha nar dawqcawq puq ma te lawq. Nganyaf-eu tersar gaqlar mir-a lor. Gar baenae tsawrhaq lar mr-eu gar dawq gar lawr. Nganyaf tersar gaqlar nar nganyaf tersar gaqlar mir-a laer bofkhof naeqlaf-ar lawq. Maqngeur nar khawfni aqjeq aqjox ghae nga laer khawfni bofkhof naeqlaf-ar lawq. Iqnan nar nganyaf nae parya mawr dzoerlar nga lawq. Ngar ngaq tsawrmyanr nar maqlir-ar lawq. Nar aqyawf nar saqlaq artsaq lawq, saqlaq artsaq. Nganyaf nar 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 tiq laer hawr teu, hawr teu hawr pov laer jeq paq. Nar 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 tiq laer nganyaf tiqkawv lof parya yamawr dzoerlar-awq lawq. Teumirnae arlawq aqjox ghae nga laer nganyaf-anr mirnae khawfni bofkhof laf nya mae te arlawq. Nganyaf-euq tersar gaqlar mir-a. Yawnar ma lawq. Heujawr nar อาทิตย์ที่ 3 ของเดือน อาทิตย์หน้า หน้าอาทิตย์สุดท้าย arlawq. Teumirnae heusiq lafkhoer heunar beu nyiq siq bala nga lawr. Nyiq siq bala haeq tiq aer nar smr siq bala, smr siq bala nar beu aqjeq lafkhoer พิธีจบ lafmur tuvlof jav mya lawr. Nar dzeurlaf ngae nar aqma yawbui laer heulof-aer jav ya lawr nar, aqma yawbui bui-aq nar, navtaqsiq nar beu jawrjir-eu yawbui aqkaq lor nar beu ฟื้นฟู laer jav nga lawr. Nar smr siq bala jir-awr nae oeq siq bala nar beu zaqguq yawbui laer heukuf aryamq lafkhoer heumyani dzaeqlar nga siq-awr lawr. Teumirnae ngamaf kharya live gar maqngeur nar khawfni kharya ngaeq kharya mr gar khawfni cantae-awr nae hawnaeq laf-awq laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf-eu ma arlawq. Lawr. Nar nganyaf khawfni iqnan aryamq maqbi jir paq-aer lawr. Pardmq heudmq nae dzawgeuf lar ma arlawq. Pardmq heudmq nar guiqlanq-eu gar mrzaq laer aer-eu pardmq nga arlawq. Heu nar saqlaq lof arjeq nae boftaq-eu mae arlawq. Nar yawshuif aqsiq, yawshuif aqsiq arlawq. Nar gar Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq nae maeqter peuq tsaq naeq ma arlawq. Tov nar nyir lo, heugar baenae aqjeq garkawv nae tafler nga laer nar, tsawrhaq yawshuif-eu saflar garkawv tafler-eu nga arlawq. Teumirnae nyir lo dawqtsar tiqbymr narhaq-awr nae, heugar pardmq heugar baenae ghoflar-awr nae tiqkawv lof dzawgeuf lar ma arlawq. Tsaq tersar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar teular-euq ma. Nawr nuima-anr caqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr tsergawr nae, jeqheu jeqmanr ma Yeqsur, ngar nawr ngae iqbax pyaeqnaeq laf. Nawq taef tsergawr nae, jeqheu jeqmanr ma Yeqsur. Nawq taef tsergawr nae, jeqheu jeqmanr ma Yeqsur. Ok, arlawq. Lafsar bymr nar aqdir uqduq taq-eu nuima, arlawq, ngeurmae-awr. Lafsar bymr arlawq, aqdir uqduq taq-eu nuima arlawq, paqmar tir aqdui Miqyaer maeqnaeq uqduq taq-eu geur nga laer heu heujeq dzaq nae mawrlar mya lawq. Ok, tov nar, aqdui pardmq baenae le mr ma lawq. Pardmq uqshoe aer lof-aer guiqlanq gar mrzaq laer aer-eu pardmq pyeuf-a lawq nar, aqyawf-eu บท nar, laer, Iqnan nar aqdirmaf khoer ghaq ya zurgeuf-a lawq, iqnyir deuq-a de-a lawq. Iqnan nar arjanq oe nga de-a lawq. Tsawrhaq yawshuif-eu saflar aer lawq. Aqgar dzeurlaf ngae, aqgar saqlaq daqyeqlar hawr nae, aqgar jawryaq arlan nae, aqyawfnyaf nae, dzeurlaf ngae aer lawq. Aqgar arjanq smr nga aer lawq. Tsawrhaq yawshuif-eu garkawv nga nar, iqnan nar kawvni tsawrhaq yawshuif-eu saflar aer lawq, iqnyir deuq de-a lawq. Teumirnae aryamq maqjir smq-anr gharduq aqduimaf yawqkawv yawq laer tiqkawv lof-aer hawkaq-iq ma aer lawq. Ok, arlawq, tsawrhaq yawshuif-eu saflar laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae de, saflar-anr aqjox-aer tser mr-eu nya-eu la jeq aer lawq. De, aqdui yawqha-euq myavpyawq aqjox-aer ghae-eu nga laer siqnya mawf-eu mirnae, pyawq haw yur-awr nae haw ngae, aqdui-euq myavpyawq-anr aqdir maqhaw mawrnya-eu khawf, yawqha-euq maqhaw mawrnya-eu khawf, pyawq haw-euq lafkhoer mawrlar-eu lof-aer tsaq mae laer aqdui jan ma. Ok, arlawq, nar heu nar beu, ngar ngar laer aernar beu aqdui yawqha myavpyawq narmaer aqjox ghae-a laer siqnya mawf nar, pyawq haw nar beu, กระจก laer nga lawr, ภาษาไทย กระจก yur-awr nae hawlar nga lawr, or, ngaq-euq myavpyawq heulof ghae nga, heulof ghae nga laer siqnya mawf-eu baqdanae lawr. Nar gar baenae par irkaq nar jeq nga pyawq haw lafkhoer mawrlar-eu lof-aer tsaq mae laer aqdui jan ma. Aermawf-eu jeq nar, aqdui yur-awr nae pyawq haw khoer lawr, yur-awr nae hawlar ngae tiqjawr, or, iqnan-aq myavnuiv heulof nga, narmaer banq heulof nga, heulof nga laer aqdui jan mya lawr, yamawr naeq-aer siqle mya lawr, nawr heulof ghae nga, heulof ghae nga laer-eu jeq dzaq baenae aermawf jeq pyeuf nga lawr. Nar, nyiq aer lawr. Aqdir aer-euq nar, pyawq haw-anr nae mawrlar-eu aqdui-euq myavpyawq khoer-aq, aqdui-euq myavpyawq-euq arbar taefmae. Aqdir aqdui-euq myavpyawq maqngeur-a. Aermawf-eu jeq nar, คือ yawawq laer aer nar, heugar bae, gawr pyawq haw haw ngae gawr mawrlar-eu khoer nar, aqdir aqmar aqdirmaf pyeufluf jeq maqngeur-a. แต่มัน อาจจะภาษาไทย nae ตัวตน laer laf cawq lawr. มันเป็นแค่ตัวตนที่ gawr mawrlar-eu khoer teu bae lar aqdirmaf bae laer mawrlar khof laer laf, mawrlar khof mae, mawrlar khof-awr. Laer aqdirmaf laer haw-iq ngae lawr, aqdir aqmar aqdirmaf pyeufluf-eu jeq maqngeur lawr. Aerlof khawfni, ngar aer tsaq mae laf. Aqdui, teujeq dzaq baenae nar, saflar pan tafler-awr nae lawr, saflar pan yawjeq maqjeq laer nga. Aqdir aernar, pyawq haw-anr nae mawrlar-euq aqdui-euq myavpyawq khoer-aq, aqdui-euq myavpyawq-eu arbar taefmae. Aqdir aqdui-euq myavpyawq maqngeur-a. Aermawf-eu jeq nar, aqdui pyawqnaq maqngeur nar khawf กระจก yur-awr nae hawlar ngae tiqjawr, khoer-aq ngaq-euq arbar nga laer aqdui siqduq mya lawr. Aerkhawfni, รูปร่างลักษณะ ตัวตน lawr, heulof ghae nga laer. Aerkhawfni paqmar dirni saflar lafkhoer haw mr-iq nar, heulof maqngeur-a laer heujeq dzaq baenae aermawf jeq pyeuf nga lawr. Nar smr nar jeq nga laer nar, heu aqdui-anr aqjeq aernaeq laf-eu nga laer aernar, aqdui aqmar-anr maqngeur-eu, arbar-anr yamawr-eu khawf, jancoer paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Aqmar-anr nuir-anr tae-aer ni bar maqngeur-eu, arbar-anr yamawr-eu khawf, jancoer paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu nar ngaq-euq nuinoeq maqngeur nar khawfni ngaq nae ghovshaw-eu loer nar lawr. Heugar aqdui uqshoe jakale mir-a lawr, jakale khoer-aq, uqshoe jakale khoergar nar beu aqjeq laer nga nar, aqdui gaqtsoeq yur nae yahaw ngae tiqjawr khoer-aq, maqlir nga, maqlir-euq myavpyawq heulof ghae nga laer siqnya-awr, siqnya-eu lawr khawfni paqmar dir saflar paw haw ur-iq ngae tiqjawr khoerlof maqngeur-a laer. Aerkhawfni heugar baenae jeq aertaq nga nar, heu aqdui-anr aqjeq aernaeq laf-eu nga laer aernar, aqdui aqmar-anr maqngeur-eu, arbar-anr yamawr-eu khawf, aermawf-eu jeq nar, paqmar dir saflar lafkhoer maqngeur-eu, yahaw ur-iq ngae paqmar dir saflar lafkhoer maqngeur-eu lawr khawfni, arbar taer yamawr-eu lawr khawfni, jancoer paq-aer ghae-eu jeq pyeuf nga laer, heulof-aer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga laer, heu tirdzaq baenae aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar oeq lafkhoer nar, teulof-aer durni, yaerbof Miqyaer-euq dawq nawq-anr nawq-euq saflar aqjox-aer ghae-eu nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae aer lawr. Yaerbof gar aertaq-eu nar lawr, yaerbof nar Miqyaer-euq dawq aqdui aertaq-eu nar gar aqdui-euq saflar aqjox-aer ghae-eu la laer, yaerbof lafkhoer bae aqdui bae maeqnaeq laf taq-eu nga-eu aer lawr. Gar baenae uqshoe yaerbof lafkhoer aertaq lof-aer gar baenae irkaq nar laer aertaq nga lawr. Yaerbof lafkhoer yaerdawq-aq saflar paw-euq pyawq haw-anr dur-eu mae laer aernaeq laf-eu mae. Aermawf-eu jeq nar, aqdui yawqjawr navluf yagaq ma lawr. Yaerbof Jarlif teu-aq pyawq nav-anr dur-eu mae. Aqjeq nga laer nar, aqdui yaerbof Jarlif yur-awr nae aqdui yagui ngae tiqjawr tav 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 laer nawr heulof ghae mae, heulof ghae nga, tsaq-eu dawr-eu jeq aqjox ghae-eu la laer aqdui mirnae toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mya lawr. Yawjeq majeq maqmuiq-eu maqngeur nar khawfni, maqngeur-eu garma kanr can ngae tiqjawr aqdui yaerbof yaerdawq lafkhoer yagui-ir ngae tiqjawr nawr-aq, heulof-aer can nmq nga de, heulof ghae nmq nga de laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu nga laer heujeq dzaq baenae, yaerbof lafkhoer heulof-aer aertaq-euq la arlawq. Ok, nar khof nar lawq. Nawr yawqha-euq uqduq tsaerkanr kav-eu nga laq laer siqnya mawf-eu nar, nuidur nuilov-anr ghoe-awr maqcan-a. Pyawqhaw-anr haw-awr nae maqkav-euq nar, kav-eu mae aerlawq. Aermawf-eu jeq nar aerlawq, aqdui tsaerkanr kav ngae aerlawq, yaqnyir deuq-eu deuq aerlawq, pyawqhaw bae maqhaw ni kav-eu nar, yawqha har dur har lov lar-eu yawqha har kav mawf lof kav mir-awr nar, tsaq maqtsaq-eu lawr maqsiq khoer-aq. Aerkhawf ni laer pyawqhaw maqjav ni har kav maqkav lir nae heulof can nga. Nar aqjox aer nga laer nar, tsarkanr khawf ni shawq maqshawq khoer maqsiq lar nga lawr, pyawqhaw bae maqhaw-euq nar lawr. Heugar aertaq lof-aer, heugar pyawqhaw-anr maqhaw-euq nar, yawkaf mae laer mawf geuf-a, tsarkanr yawkaf mae. Ngar uqduq-euq tsaerkanr taeq ghaq ngae, uqduq-euq tsaerkanr taeq-eu ghaq ngaq-anr aqjox-aer durlar lov lar-eu nya laer maqnarhaq-a. Ngar pyawqhaw yur-awr nae bi haw, ngaq-anr pyawqhaw yur-awr nae bi haw naeqlaf-eu mae. Ngar uqduq-euq tsaerkanr taeq ghaq-eu aqjox-aer nga laer ngaq-anr durlar lov lar-eu jeq maqngeur-eu, pyawqhaw ngaq-anr bimawr naeqlaf-eu mae aerlawq. Aermawf nar, tsarkanr taeq ghaq-eu naeq-aer lawr, ngaq-euq tsarkanr heulof ghae nga, heujeq heulof ghae-aer paq, heujeq heulof ghae nga laer heulof-aer nuinoeq heulof taer noeqnoeq maqjawr nga nyir deuq-awr nar, heulof maqjir noeqnoeq gharduq aqjox dzeur nga nar, pyawqhaw yur nae bi haw naeqlaf nga. Aqdui bae tsarkanr taeq ghaq-eu naeq-aer, aqdui-euq tsarkanr taeq-eu khoer aqjox ghae nga laer bi haw, aqdui-euq saflar pawjir heulof-aer nga, aqyuif nyir deuq-eu deuq-a lawq. Saflar pawjir jir aqdui-anr bimawr naeqlaf-eu aqdui aqbar tsarkanr taeq ghaq-eu khoerlof-aer, saflar paw khawf ni aqduimaf laer pyeufdov lef-eu jeq-anr bae, khoer bimawr naeqlaf-eu lawr, yawshawr saflar lawr, pyeufdov lef-eu jeq-anr bae lawr. Nawr aqmuiq maqmuiq khoer-aq, nawr mrdov lef sardov lef gar nae heujeq dzaq-anr bae tafler nae mawrlar-eu nga, aqyuif nyir deuq-eu deuq-a lawq. Nar, heu nar beu saflar-anr nae tafler mya lawr. Nar shiq nar jeq nga nar, nawr naeqpov daefpar-awr kakhof-eu jeq za-eu nawq-euq saflar aqjox-aer ghae-eu nga laer siqnya ni, nawq-anr durlar lorlar-eu gar maqngeur-eu. Miqyaer-euq dawq nawr aqsur ghaq la laer aertaq-euq gar jan-awr, yaerdawq aertaq-euq lof-aer maqmr, yamr caw-eu mae. Aermawf jeq nar beu heugar baenae, aqdui, aermawf jeq ngaeqkeuv le nar lawr, daefpov daefpar-anr kakhof-eu jeq za-eu saflar aqjox ghae-eu nga laer siqnya mawf nar-aq jeq, nawq-anr durlar lorlar-eu gar maqngeur-eu, aqdui durlar lorlar nya laer heu dzerdzaq-anr cantae-eu maqngeur-eu lawr. Aerkhawfni Miqyaer-euq dawq nawr aqsur ghaq la laer aertaq-euq gar jan-awr, yaerdawq aertaq-euq lof-aer ya cantae-eu mae. Miqyaer aqdui-anr baenae aqyawf-euq yaerbof yaerdawq cawtser-awr nae pov-awr, aqyawf-anr cantae-awq laer aer-eu lof-aer durni lawr, aqdui saflar paw huiqlar manrlar-awr nae, saflar paw teu aqjox ngae paq nga kakhof-eu jeq za dzeur-euq mir-a, ya dzeur-euq ma laer heu dzerdzaq-anr baenae siqnya mawf nar, Miqyaer nae aertaq-euq yaerbof yaerdawq aertaq-euq lof-aer aqdui ya cantae nga laer heu dzerdzaq-anr baenae aertaq-euq nga lawr. Nar heugar bae, tsawrhaq yawshuif-eu saflar gar nae aerlawq, ardanq bae jeq aqduimaf dzaw-iq nar-awq sher, saflar-anr aqjox-aer caer mr nya-eu la laer gar nae nar heu paw nar, nyiq jeq tiqjeq aerlawq, aqdui-euq nyiq jeq tiqjeq nar aqdui-euq saflar-euq garkawv yaerdawq aer-eu aerlawq, tiq nar aqgeu jeq nga, yawshawr hawr-eu tsaq-eu dawr-eu lafkhoer bae-euq mae aerlawq. Nar nyiq nar kawvni, taqnoeq laeq, tsawrshawr pyeuf-eu heu-aq, khaqdzerzaq pyeuf-eu lof-aer yapyeuf lar-eu maqngeur-a. Khoerlof-aer bae-euq mae aerlawq. Nar, gar bae parya hawtsaf ngae smr aerlawq. Nawr daefpov daefpar-eu khawf, nawq-euq nuinoeq nuima hawr-eu mawrdo iqbax mrnya bawr. Aerkhawf, nawq-euq saflar-aq iqbax maqpar mr-a aerlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer bae aqduimaf daefpov daefpar lof-aer, daefpov daefpar lof-aer khawfni aqyuif nyir deuq-eu de-a. Aerkhawfni, aqduimaf-euq nuinoeq nuima heu tiqpawf navnav iqbax mrnya nga aerlof khawfni, maqmr tiqjeq nga laer nar, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu saflar, saflar ghaq lawr, yawshawr saflar aerlawq, yawshawr saflar, saflar khoer iqbax tiqpawf-ir maqmr nga aqyuif nyir deuq-eu de-a. Nar 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 9 aqjox aertaq nga laer nar, Miqyaer-anr nae daefle-euq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqmr-a aerlawq. Nar, aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer-euq aryoeq aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae. Aqyawf Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae iqbax maqpar mr-eu mae. Aqdir aqmar Miqyaer nae daefle-euq tsawrhaq aerlawq, nuinoeq nuima taef-aer taq-aer aqnyir deuq-eu de-a lawq. Iqbax tiqpawf-ir maqmr nga. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq aryoeq aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mirnae, Miqyaer-aq tsaq-eu dawr-eu Miqyaer pyeuf-awr, iqbax khawfni maqmr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, nar Miqyaer nae khardaef le-euq tsawrhaq teu-aq iqbax maqmr nga aqnyir deuq-eu de-a lawq. Nar oe, nar oe lafkhoer lof-aer aertaq nga lawq. Kalizaq iqbax mr ngae, aqyawf-euq daefpov daefpar-eu saflar-aq, iqbax maqmr-a. Iqbax mr-eu pav yaerbof shiqshaq laer kur-eu mae. Kalizaq-euq shiqshaq iqbax mrlar nya-eu mae. Nar nga, aqdui Kalizaq shiqshaq-euq lafkhoer iqbax mr-eu khawf, saflar-aq, Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni javluf-eu mae. Shiqshaq-euq lafkhoer mr-eu iqbax saflar-anr maqlav jawf nya lawq. Khoerlof-aer lawrkhawf, aqdui-anr iqbax nae maqbi ghaqlarni, iqbax-anr ghaqler-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Shiq, nawr aqjox-aer daef-eu-aq, nawr kakhof-eu jeq za-awr, nawq-euq saflar shawr-eu gar maqtsoeq maqdeuq-a. Aerkhawf, nawq-euq daefzir-anr coeq-awr deuq-eu mae. Iqbax-euq maeqnan cantae lar, iqbax-euq maeqnan cantae lar-eu jeq-aq, guvlar paq-aer ghae-eu mae jeq lawq. Heugar baenae heu oeq deuv lafkhoer, heugar heu oeq deuv lafkhoer aqjeq laer nga nar, Kalizaq pyeuflar-euq naeq-aer lawq. Kalizaq pyeuflar-awr nae daefpov daefpar-eu naeq-aer, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar, iqbax, aermawf jeq nar beu, saflar paw-eu iqbax maqpar mr-eu mae laer. Aerkhawf ni iqbax mrpav laer heu dzerdzaq baenae aertaq nya lawq. Iqbax mrpav heu nar beu shiqshaq, shiqshaq hawr nae saflar laer mya lawq. Shiqshaq mawrdo, aqdui shiqshaq mr-eu baqdanae lawr, iqbax-euq shiqshaq-eu iqbax mrdov laf nya laer heujeq dzaq baenae aer-eu nga arlawq. Nar, aqdui Kalizaq shiqshaq lafkhoer iqbax mr-eu khawfni saflar paw nar, Miqyaer-euq maeqshi nar shawrjaev ni ghae-eu jeq pyeuf nga laer nar, Miqyaer-euq maeqshi iqbax teu lawr jawflaf-aer ni maqlar mrnya taf-aer, aqjox paq nga, yawshawr jeq-anr baenae maqghaq lar nya laer heujeq dzaq baenae paraer taq nga arlawq. Nar, par irkar nar, khoerlof-aer lawr khawfni lawr aqdui iqbax-anr nae maqbi ghaqler ni, iqbax-anr ghaqler-euq lafkhoer yadaef-eu mae. Aermawf-eu jeq nar, iqbax nae lawr aqdui-anr tiqpov maqpar bi ghaqlar ni, aqdui ghaqler-eu tsawrhaq lof-aer iqbax-anr ghaqler nya lar-eu tsawrhaq lof-aer aqdui yawdaef yadaef-eu nga laer. Nar gaqnae par irkar ghae nar, nawr aqjox-aer daef-aq, nawr kakhof-eu jeq za-awr nawq-euq saflar shawr-eu gar maqtsoeq maqdeuq-a. Aermawf-eu jeq nar, aqdui aqjox-aer, aermawf-eu jeq nar beu aqdui kakhof-eu jeq ya-eu lof-aer aqdui yawmuiq-aer daefcaw nar beu aqdui-euq saflar lafkhoer maqdeuq mya lawr. Aerkhawf ni, aqgeu ngae maqkaq coeq-awr deuq-eu yamq tsaqlar nar beu aqdui kakhof-eu jeq za-eu lof-aer maqgeur ni daef-eu baqda mirnae coeq-awr deuq-eu jeq pyeuflar-euq nga laer heujeq dzaq baenae aer-eu jeq pyeuf-eu nga arlawq. Nar-eu sher saqlaqma maqlir-aer lof-aer ghaqler-euq aerlawq, ghaqler-euq gar tafler-awr nae, tiqpov par-aer pov mar siqdae nyir deuq-awr dae lawq. Aqduimaf aqnymr ghaq zurgeuf lof-eu jawrluf nar, tsawrhaq yawshuif aerlawq, arjanq oe aerlawq. Nar tif nar-eu sher jawrlef dzeur nar, saflar-anr aqjox-aer caer mr nya-eu la aerlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar kawvni, aqdui-euq saflar-euq garkawv yaerdawq aer-eu nar, heupov nar, smr jeq tiqjeq aerlawq, smq kawv tiqkawv, tiqtiv ghaqler-euq hawr-eu ghaqler jir-euq nar heugar bae ja shaw taq nga aerlawq, aqda lor nae aerlawq. Ghaqler-euq laer aerngae, artiv baw-eu mae aerlawq. Tiqtiv nar geujeq nga laer nar, ghaqler-euq hawr-eu nyiq tiv tiqtiv nar ghaqler jir-euq laer, heu nyiq jeq beugar-eu mae. Aqjeq aqjox beugar nga laer aqduimaf hawkar-iq ma aerlawq. Tif lafkhoer nar geujeq aertaq nga nar, aqdui Kalizaq aqsurghaq le laer aer-eu nar, aqdui Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Heu nar ghaqkhaer deuvma 17 deuvyaq 28 lafkhoer nga aerlawq. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luvlav mr-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma aerlawq. Nar nyiq jeq nyiq nar, aqdui Kali-euq lafkhoer jawr-eu taef-aer maqngeurni, Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mae. Yorhaq deuvma 15 deuvyaq 4 lafkhoer, nawmaf aqmyanluf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer jawr ma. Heu-aq aqdui Kali-anr jan-eu gar aermawf-eu mae. Nar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 15 aerlawq. Yeqsur-aq Miqyaer-euq zaqzo mae laer kar aerdov-euq tsawrhaq-aq, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr aqyawf khawfni Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Nar smq kawv tiqkawv nar, Kali aqdui-anr aqyawf naeq-aer binuir naeqlaf-eu mae. Erpersu deuvma 2 deuvyaq 6 aerlawq. Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer mq-euq khoertav aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer binuir naeqlaf-eu mae aerlawq. Heugar bae aqguir gui gar nae ja shaw jir-iq mir-a, yanyir deuq aerlawq. Gawr aerkeuvle nar beu, ghaqler-eu hawr nae ghaqler jir-euq laer nar beu, ghaqler-eu nar beu aqjeq laer, aqdui Kali aqsurghaq le laer aernar, aqdui Kali-euq lafkhoer jawrlar-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer lawr. Heugar nae tafler mya lawr, ghaqler-eu laer lawr nar, ghaqler jir-eu nar beu, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq zaqyo mae laer kharaer dov-eu tsawrhaq, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf khawf Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq zaqyo mae laer aqdui jan-awr nae kharngaeq dov-eu yawqha navluf, Sanqpaq Yeqsur khoerghaq-euq khoertav jawrlar dzeur-euq mae arlawq nar, gar ngaeqdov khoerghaq khawfni Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrlar dzeur-eu mae laer heujeq dzaq baenae aer-eu jeq pyeuf-eu nga arlawq. Heu nar ardanqbae tiv nga, hmq nar lawr. Ardanqbae tiv. Nar nyiq tiv tiqtiv nar khawfni, yawqhar yawqha siqnya-eu tsawrhaq ghaqler jir-euq mae aerlawq. Aqdui yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu nar, yawdaef daef-eu yawduq maqbaw-aer, yawbanq yawlanr-aer pyeuf-ir-awr, ghaq maqanr-aer, aryaq maqjav ni pyeuf-ir-eu mae aerlawq. Heugar aertaq-eu nar, Aqdui yawqhar yawqha aqsur-aq le laer yawqhar yawqha yawjeq majeq aer le ngae, ngar Miqyaer-euq zaq laer le laer ngar yawqhar yawqha maqsiq duq taq-eu nar, ngar yawdaef daef lafkhoer khawfni, ghaq maqanr ni pyeuf-ir, aqnaeq geur ja, yawkaq yawshir, yawkaq yawshir shir laer par-aer nya jeq, yawkaq yawshir-aer, yawqha khardaef mawf-eu, yawqha kharmawf-eu jeq taef-aer tov her dzerdzaq-anr nga aqyuif aqnyir deuq-anr daef-aer lawq. Aerlof khawfni, aerkhawfni aqdui Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya ngae, aqyawf-euq lafkhoer aqdui aryaq arnavni javluf le laer siqnya-eu garkawv aermawf-eu mae. Aermawf-eu nar, heugar bae ircivciv gar, ngaq daefzir nae civciv taf-aer gar dur mya-eu, heu garkawv nar, aermawf-eu nar, dzeurlaf ngae ngar yawqhar yawqha ngar daefle ngae nae Kalizaq nga laer aerkhawfni, aqgeu jeq nga, paershuir-euq nymr hawq par bae jawr, khoer paw ma paw laer aqcawq aqjeq-aer sanqpaq pom laf jeq mur khawfni uqduq tanqtanq-anr lur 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 heulof can-euq ma aer lawq. Nar, heugar aer lef ngae nar, tiqnan aqduimaf haeq-awr Miqyaer-euq khoerngae yamq lafkhoer nar haeq-awr tiq ghaq maqsiq nya khoer jeq jeq laer mir-a lawr. Tiq ghaq maqsiq nya, aqnaeq geur jeq laer aer paq nga. Aqcawq khawfni maqsiq nya nar, aqcawq khawfni aqdui maqsiq nya laer nar, naqjeq laer ya aer laer ngar heu. Aqcawq khawfni ngaq-anr maqsiq nya laer nar, คือเหมือนเปล่าประโยชน์อะ เปล่าประโยชน์ nar, arpoeq maqbaw lof-aer heulof lawr. Aerkhawfni tiqnan Miqyaer yasiq nya lawr nae Miqyaer jirpov jawr lar ngae, yaerbof ya jawr lar nae jawrjir-awr nae iqnan Miqyaer-euq gar yamr lof ngae aer lawq. Haeq-aer aryaq khoer khawfni ya-awr nae haeq-aer aqcawq khawfni siqnya lar laer nar, heunav yawzeu bawdzaeq lar laer nar, heunav taf maqtser lawq. Yawqhar yawqha lawr คือแบบ nuikhanr shir lar-eu lawr. Aqnyir deuq dzeurlaf ngae yawdaef daef-eu khoernav khoertiv maqngeur ni lawr. Aqnymr yawshuif shuif laer Miqyaer-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer yawqhar yawqha yasiq nya lar ngae lawr. Khoer laqkhaq caer nya aqnyir deuq-a lawr. Kawr, heu nar beu aqyawf-euq sarkir mya lawr nar laqlaq laer ngae laer ngaeqkeuv nar yaw-awq laer ngaeqkeuv nar yawjeq majeq aqdui taqnaqkaq mirnae ngeur baf geuf-ir ngaq-awr, ngaq-euq banqciq baenae ngeur baf dov taq ngaq nga. Ngar aqcawq nae bi, aqcawq nae, ngar aqcawq baenae baf bifnaeq-awr nae khoerghaq nae ngeur baf bi beuf laf-ir laer maqdzanr nya beu. Yawqhar yawqha ya-ir mq nga laq. เพื่อที่จะไปแสดงตัวว่า นี่ ngar maqde laer lawr, heu nar ngaq-euq maqde laer, ngaq-euq banqciq maqde laer lawr, แสดงตัว ir-eu baqda mirnae taqnaqkaq bae ya-ir mq nga laq, ngeur baf yurlaf ir-eu gharduq lawr. Khoerlof durni heu khawfni, aqyuif deuq, aqdui Kali-eu lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya nar lawr. Aqdui aqjox ngae paq nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr le ur-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae cawqcawq taf ir-eu khoer awqdzaeq nga aqyuif deuq. Arlawq, ngar-aq Miqyaer-euq zaqma laer ngae tiqjawr ngar Miqyaer-euq maeqshi awqlaf ni le ur nya-awr nae Miqyaer baenae jaceuq nya. Aerkhawfni yawqha povpov lavlav-aer Miqyaer-anr baenae maqsiq nya-awr maqngeur nar khawfni Miqyaer nae aer garmanr kaq-ir taq-awr jawr law nar khawfni, haelawr yawduq yawciq shir-anr maqbaw ni heulof pyeuflar mya lawr. Gar dzeurlaf-eu aqjeq gar dzeurlaf-eu yawmyaq siq mae ngar khawfni, yawqha-euq nuidur nuilov maqngeur nar khawfni yawqha kharnoeq kharlov lar-eu laer heu dzerdzaq-anr baenae ardzaeq-aer hawtsov taq maqngeur nar noeqtsov taq-eu baqdanae yawmyaq jeq aqjox ya ngaq le gaqkaq maqngeur nar khawfni gaqcaq armur tsaq tsanr tsaq ghaqnaq naq ir-euq lawr. Aermawf jeq nar aqjox ya aer le. Tsaq lov nga. Teq ir-eu laq. Maqsiq, heu dzerdzaq baenae pyeuflar lawq nar, yawqha aryamq yawq-anr nae ngar khawfni sharnoeq ma aqjeq mirnae tov lof ghae-a laer, Miqyaer-anr maeqshi cawqcawq taf-eu jeq teu byov ir-eu baqda mirnae laq ngeur lar aqjeq mirnae nar, haelawr, Miqyaer khawfni Miqyaer-aq guiqlanq lawr guiqlanq bif-awr guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu Miqyaer baqda mirnae lawr aqdui laeq ir-eu lawr khawfni laeq ir-eu lawqbymr tav-awr nae aqdui Miqyaer jawrpaw ghoflar-awr nae sharpov lar ngae tiqjawr Miqyaer aqdui baenae iqbax pyaeqnaeq laf nga laer heu dzerdzaq baenae mawrlar mya lawr heugar nae lawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq arlawq. Nar, Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvyaq 15 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq nga lawr. Aqyawf heu lafkhoer mqsanr hawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf shafdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-euq mae. yaerbof heudeuq aqdui naeq-aer, aqdui naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae laer aertaq-euq mae. Jarlif ardeuv heudeuq nar, Sanqpaq Yeqsur aqdzaq mqsanr hawr-eu aryaq deuq-anr baenae ghaqler jir-eu mae nar beu, saqdawr lar paq-aer ghae-eu jeq byacaevni aqcawq maeqshi bimawr lar-eu mae laer aermawf-eu jeq nar beu, aqyawf Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, tsawrhaq armaf mafmaf-eu maeqshi lawr, nar-awr yadaq-awr yawmyaq jeq lawr yawmyaq jeq aqyawf yadaq-euq lawr khawfni, aerkhawf ni arsaq saqler ngae aqyawf shir-euq lawr khawfni aqyawf smq nar smq mir nar aqyawf ghofdaef lar-awr nae, aqyawf ghaqler-eu jeq-anr baenae heugar mawrtaq yaf-eu tsawrhaq-anr baenae, ngar ghofdaef lar dzeur maqde, ngar ghaqler jir maqde laer heuzir dzaq baenae bisiq bimawr nae, aqyawf-anr baenae noeqdoer-eu tsawrhaq baenae bi saqdawr-eu jeq javlar nga lawr. Nar, teumirnae aerlawq, uqshoe gawr uqshoe saqlaqma maqlir nae irciv aer gar irciv aertawq ma lawr. Gar arsaq saq-aer gar aertaq-eu aerlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae aerlawq tiqtiv taef-aer ghaqler-euq maqngeur aerlawq. Aqdui-euq nar, aqdawq tawvluf-anr bae ghaqler jir-euq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aerlawq. Nar heugar bae bawduir-euq garkawv nae bof-anr taq nga gar aqda nae lawr. Nar heugar bae irciv guikaq-iq ma lawr. Bawduir bae cae cae-eu armur deuq aqcawq-euq larghov-anr bae ur-eu myaqdzaeq-eu mur ghaqler-euq mae aerlawq. Aerlof ngeur mae aerlawq. Garkeuv yawjeq majeq aer le nae, bawduir bae nar, ngar nar ทีม สีแดง สีเขียว Yawjeq majeq yawner mur ardzaeq-aer bae anr-euq nar yawner mur ghaqler-euq nga aerlawq. Nyir deuq-eu deuq aerlawq nar heu tiq mur tiq lar maqpar aer ma deuq aerlawq. Nar tiqpov nar bae ur-awr tiq mur nav-anr ghaqler-euq-aq, tiqtiv ghaqler-euq jeq pyeuf-eu mae aerlawq. Aermawf-eu nar yawjeq majeq 10 mur jawrgar nae yawjeq majeq smq mur bae smq mur bae ghaqler-euq nga lawr. Nar heu nar, tiqtiv ghaqler-euq laer sawr taef ngaq nyir deuq-eu deuq aerlawq nar heugar parya gui tsaf-aer nar, aerkhawf ni yawqmur navluf-anr ghaqler-euq nar, laqkhaq caer-awr yawbui bui-eu dawqtawvluf-anr ghaqler jir-eu jeq pyeuf-eu mae aerlawq. 10 mur jawrgar uqshe smq mur taef-aer tiqtiv ghaqler-euq taef-aer maqngeur ni 10 mur lof ghaqler jir-euq nar, aqgeu jeq pyeuflar nga nar yawbui bui-eu jeq keuvni dovlar ถ้วยรางวัล ya yur aqjeq ya yur yawbui bui-eu jeq dovlar laqkhaq caer-eu jeq, maeqnan aqduimaf-euq maeqnan cantae caw lef nga nyir deuq-eu deuq nar. Nar irciv parya gui tsaf-aer nar, ghaqler jir-euq-aq, tiqtiv saq-aer tiqtiv ghaqler-awr nae taef-aer ghaqler jir nya-eu mae. Ghaqler jir-euq maeqnan laqkhaq caer-awr yawbui bui-eu jeq cantae-eu mae. Laqkhaq caer-awr yawbui bui ngae, uir uir-aer cawqcawq-aer gurgur-aer garnyae nyae nyae-aer lurghaq caerghaq-eu mae. Aerlawq heugar bae tiqjeq ja shaw jeq jeq maqpar loq mir-a nyir deuq gar ja shaw jir taq mir-a lawq. Aqdui yawqjeq navluf aer aer lef nae, aqdui Miqyaer zaq pyeuf nar uqshe aerluf laer tiqjeq tiqtiv taef-aer ghaqler-euq maqngeur. Aerkhawf ni dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq baqda mirnae, iqnan aqduimaf laqkhaq caer caer yawdaef daefluf nga. Nar heulof durni heugar bawduir-eu gar daeqdza taq-eu khawf ni uqshe arsaq saq ngar gar ga saeflar mae aerlawq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf uqshe saqlaqma maqler-a lof-aer, shir-awr nae lmqbymr baqpaw nae ghofdaef lar-euq nae dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq baqda mirnae iqnan aqduimaf ghaqler-awr, arsaq saq ngae aqduimaf haeq-awr laqkhaq caw caer-eu maeqnan, laqkhaq caw caer-eu maeqnan jir yawdaef daef lafkhoer, laqkhaq caer-eu jeq aqduimaf-euq maeqnan cantae caw nga aerlawq nyir deuq-eu aerlawq. Nar gar baenae par irtsav-aer nar, aqdui naef Saqdaq-anr maqghaqler nya-eu gar guvguv-aer deuvghaq-eu laer deuv maqngeur. Aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghaqler dzeur-euq gar nae deuvluf-eu ma. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae ghaqler luf ma. Lawq, 2 Gawrliqtu deuvma 2 deuv 24 lafkhoer lof-aer taq-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf aqmyanluf Kali-anr ghoe-awr ghaqler-eu lafkhoer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf luf-eu mae. Arlawq, gar aermawf-eu jeq nar beu Sanqpaq Yeqsur aqdui nymr sarkhaq mirnae gar nymr ngae paq nga. Naef saqdaq laer nar beu myaqmyaq ni-aq, dzaqma nae mrkar tir bae murdzur dzur-eu la ngeur nar khawf ni, heuzir dzaq mirnae yawqha dov mawf-eu ngeur nar khawf ni heuzir dzaq-anr nae jurlar mya lawr. Nar yawmyaq pov teu ghaqler-eu tsawrhaq khawf jawr, maqghaqler-eu tsawrhaq khawf ni jawr lawr. Aerkhawf ni aermawf-eu jeq nar-eu gar baenae, aqdui murdzur dzurlar ngae, aqdui guirdeuv deuv-eu khoernar lawr, aqdui yawqha ghaq-anr yawqha ghoe maqngeur-eu. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf ghaqler jir-eu mae, ghaqler jir-eu nga, ghaqler jir-eu ma laer aqdui jan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae ghaqler-euq gar ghoe-awr nae aqdui deuvluf-eu jeq pyeuf-eu nga lawr. Nar yawduq bawni aqdui heulof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqler-eu jeq-anr jan-awr nae deuv ngae tiqjawr, aqdui khawf ni Sanqpaq Yeqsur ghaqler-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nar, aqdui khawf ni deuv ghaq nya-eu jeq, deuv ghaq nya-eu nga laer aqdui heugar baenae mawrlar-eu mya lawr lawr kaq. Nar gar baenae par irtsaq ngae nar, lafnyir law-anr laqkhaq caerlar paq-aer, tiqpov na ghaqler nya-eu mae jeq lawr. Lafnyir paw aqdui aqjeq laer, laqkhaq caerlar paq-aer tiqpov na ghaqler nya-eu mae jeq. Aerkhawf ni ghaqler jir-euq Kalizaq lof-aer daefnya ni, yaerdawq yadzaw-awr nuinoeq nuima bi lavshuif-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer ghovshaw-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Aermawf jeq nar, lafnyir paw aqdui aqjeq laer laqkhaq caerlar paq-aer lawr, caerlar paq-aer, tiqpov na ghaqler nya-eu mae jeq. Aerkhawf ni aqdui ghaqler jir-euq laer aer-eu-aq, Kali lof-aer daefnya ni, yaerbof yaerdawq yadzaw-awr nae, aqjeq laer, nuinoeq nuima bi lavshuif-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer ghovshaw nya-awr nae, yawdaef yadaef-eu nga laer heujeq dzaq mirnae aertaq-euq nga lawr. Aqdui Sanqpaq Yeqsur mirnae siqnya lar-awr nae ghaqler jir mawf nar, yaerbof yaerdawq jawr laer heulof-aer aqdui-anr baenae ghaq biftaq mae lawr. Aqdui-anr baenae yaerbof yaerdawq jawr-awr nae Miqyaer-euq gar mr-awq laer, Miqyaer-euq gar mr-eu laer ngae tiqjawr tiqbyan tiqlof maqlof jawr nae, Miqyaer-euq gar mr-eu heujeq dzaq mirnae taerkhawf ni maqngeur ya lawr. Aerkhawf ni aqjeq nga nar, Miqyaer gar mr-eu laer nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqngeur nar khawf ni Miqyaer, maqngeur, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur nae ghaqler-eu jeq, Yawshawr Saflar nae gar mr-eu jeq-anr baenae aqcawq-anr baenae tsafgaq naeq, aqcawq-anr baenae aergaq naeq gar heu khawf ni Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf nga. Yawjeq majeq, Miqyaer nawq-anr gaq mae de, heu khawf Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav nawq-euq ngaq-euq iqbax kamq shir naeqlaf mae de, heu khawf Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf nga. Nar aqdui heulof-aer yangaeq ngae tiqjawr hageuf-eu tsawrhaq khawf jawr, maqhageuf-eu tsawrhaq khawf jawr. Aerkhawf ni nawr ngar Yawshawr Saflar-anr baenae ghoe-awr nae Yawshawr Saflar guiqlanq shar-eu lafkhoer aqdui yangaeq dov ngae tiqjawr Yawshawr Saflar aqdui baenae sheuqghae naeq-eu mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu ma lawr. Nar par ircaf ghae nar, aqjeq laer, uqshoe nar beu Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer ghovshaw-awr, ghovshaw lafkhoer yadaef-eu mae. Maqngeur nar, Kalizaq tiqjeq ghae nae-iq ghaqler jir-euq tsawrhaq lof-aer maqdaef nya. Aermawf-eu jeq-aq haeq lawr, uqshoe Sanqpaq aqjeq, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer maqghovshaw nya-awr maqsiq duq taq nar, aqdui maqghaqler nya-eu maqngeur nar khawf ni, ghaqler nya-eu laer aer-eu khoer, yawduq maqngeur garma maqdanr-eu jeq pyeuf-eu nga lawr. Nar par ircaf ghae nar, Kalizaq ghaqler jir-euq tsawrhaq lof-aer bidaef ni gharduq, Miqyaer nae shawr duidui-eu law laeqhmq taq-euq mae. Ghaqler jir-euq Kalizaq lof-aer daef-eu tsawrhaq, aqmyanluf yawbui bui-awr laqkhaq caer-eu, laqkhaq caer caer-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer daef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae gar mrluiv jir-euq lafkhoer, gar mrluiv jir-euq khoer byanlar-euq daefzir mae. Arlawq, aermawf-eu jeq nar beu, aqjeq laer, Kali lof-aer aqdui Miqyaer nae shawr duidui-eu law-anr Aqmeu, Kalizaq ghaqler jir-euq tsawrhaq lof-aer daefnya ni aermawf jeq, Kalizaq zur-aq khawfni lawr. Aqdui Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf dzeur nar ghaqler jir-eu tsawrhaq lof-aer daefnya ni, Miqyaer nae shawr duidui-eu law laeqhmq daeftaq-euq mae jeq lawr. Nar ghaqler jir-euq Kalizaq lof-aer daef-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu la laer nar, aqmyanluf laqkhaq caer caer maqngeur nar khawfni, aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer maqngeur nar khawfni, gurgoer car car-aer heujeq dzaq mirnae daef-eu mae laer heulof-aer aertaq nga. Nar arsaq saq-ir dawq nar beu, Sanqpaq Yeqsur nae mrluiv jir-euq khoer byanlar-euq daefzir mae. Aermawf-eu jeq aqdui heulof-aer daefnya lar ngae-aq, aqdui heulof-aer lawr laqkhaq caer caer, Miqyaer jaceuq jaceuq-aer tiqjeq khanqlanr paq-aer maqghae, garkawv maqjav ni, heulof-aer yawdaef daef daef, yawdaef heulof-aer daef daef-aer jawr-eu Kalizaq nar, Sanqpaq Yeqsur nae mrluiv jir-euq aqjeq laer daefzir nga laer toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu nga lawq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ngae ngar aqjeq laer, jeq laer ngae laer mrluiv jir ma maqngeur nar khawfni, heujeq dzaq mirnae aer mae lawr. Heulof durni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf baoq khav-eu tiqtiv nar, ghaqler jir-euq nga laer siqlar-eu tiqtiv nar, mrluiv jir-euq nga laer siqlar-eu tiqtiv nga laer heulof-aer siqlar-eu mir-a lawq. Nar, heugar tiqghaq navnav jawr-eu paq, yawqha tiqjeqpaq deuvluf-eu lawr. Maqdeuv ghaq nyani maqngeur nar khawfni, deuvluf duidui mir-a te saqlaq ma-awr laer khawfni, jawr-eu paq, heugar ghaq bifnaeq mawf mir-a lawq. Tsawrhaq yawqghaq navluf shiqshaq pinuq baqdanae uqshoe aer lof-aer lawr. Shiqshaq-euq iqbax mrlar-eu yawduq baw mae maqngeur nar khawfni mrlar-eu jeq jav-eu mae laer heulof-aer boftaq mae lawr. Heulof durni nawq ngaq daefzir khawfni tiqnan maqngeur nar tiqnan shiqshaq-euq iqbax khoer mrdov lef-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawfni heulof-aer mrdov lef-euq baqdanae ghaq baq baq ir-awr maqngeur nar khawfni ghaq byaer byaer ir-awr nae byaerdzae ma laer heujeq dzaq-anr maqngeur ya lawq. Aerkhawfni, aqlawq lawq-aer Miqyaer-anr tanqshar-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf yashir dawq-anr lafyaq khoertav kamq shir-eu jeq-anr baenae noeqkeuv-awr noeqmawr-awr nae aqyawf-anr baenae jan-eu lafkhoer aqdui deuv ngae tiqjawr ghaqler-eu yawduq baw nga laer heulof-aer ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Aqsur aqsiq nya, saqlaq arca khawfni deuvnuq-eu jeq paq lawr, ngar khawfni deuvnuq-eu jeq jav-eu paq lawr, nar-eu gar hawnuq deuq khawfni deuvluf-eu jeq jav-eu paq lawr. Teumirnae tiqghaq tirghaq, Kalizaq tiqghaq tirghaq guiqlanq shar caw teu aqyaer yawduir maqaer huiq nga laer mawrlar mir-a lawq. Teumirnae, Jarlif heu iqnan gar jawr heudeuq nar khawfni ghaq yawduir maqaer yalar nya-a lawq. Nganyaf khawfni arlawr jeq laer, barjeq lawr, tiqyamq ngae naeq lawr, jeq laer aer le-a jeq laer yawmyaq aerkhawfni haeq lawr yangaeq ngae tiqjawr nawmaf ghovshaw ni khawfni yawshawr saqlar sheuqghae-awr nae ghovshaw-eu lafkhoer daefcaw nya ni khawfni daefcaw nya mae laer heulof-aer jan mir-a lawq. Teumirnae tiqghaq tirghaq guiqlanq shar caw tsaq nga lawq. Teumirnae gar baenae guiqlanq bi shar caw maqngeur nar khawfni, tiqjeqpaq bisiq bi ga maqngeur nar khawfni tiqjeqpaq aernaeq mawf mir-a laer nar khawfni bofdav laf nya mae-a lawq. Aqjeq mirnae nar, gar baenae barjeq jawrjir ma-a lawq. Aerkhawfni heu hmq nmr maqgui nya nya-awr jeq aer maeqshi-a lawq. เราเชื่อพระเยซู พระเยซูคริสต์แบบ ยอมรับเรา Maqgui nya nya-a lawq, iqbax sarpyaeq ma-a lawq. Aerkhawfni เรา ใช่เหรอ เราปะ เรานั่นแหละมั้ง Aerkhawfni nganyaf nar khawfni nganyaf nae khar ghovshaw lof-aer lawr. Aerkhawfni ngaeqlaeq-eu jeq jav maqngeur nar khawfni maqngaeq tsaq-eu jeq jav nar khawfni iqbax sarpyaeq ma lawr. Nganyaf khawfni khar ghovshaw nya lof-aer lawr, khar ghovshaw nya lof-aer ngaeq-eu jeq pyeuf-eu ma laer, laer aer jeq pyeuf-eu ma lawq. Tov nar guiqlanq shar-awr nae barjeq taf-awr Gar ngaq ha-eu gharduq jir, heugar yaerdawq khawqnymr dzawr-eu deuq-eu gharduq jir guiqlanq bi shar caw mawf mir-a de-a lawq. Aqjeq mirnae nar gar yawbui bui-eu uqshoe aer mir-a lawr, saqlaq ma maqler-a lawq. Gar วันที่ 6 วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 4 heu nar ฟื้นฟู jav nga, 3 nan jav nga, aqnyir deuq deuq-a lawq. 2 nan jav-awr nar, Aerkan tiqnan, aerkan tiqnan laer nar, yawjir yawbui, heudeuq laeqhmq ngae jir arnavshuq samq siq nyir deuq-awq, arnavshuq samq siq laer, tiq ghaq tirghaq gar mr taf gar nae khawfni laer, irciv laer, cae paq-aer ghae aqjeq laer pyaerdzaq jeq khawfni jav laer heujeq ni jav laer nar, yawmyaq jeq naeq saqdaq gar, nuinoeq dawq ngaeq dawq tmr-eu gar nae khawfni arnav keuvni ghae naeqlaf maqsiq naeq saqdaq lawr nar heu, yawbui ardanq bae ngae nae aerlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq mae laer jan ma aerlawq. Aerkhawfni aqduimaf Miqyaer nae yami sheuqghae mae aerlawq nar, aerkhawfni heu sheuqghae-eu laer canlef-eu lafkhoer khawfni lavshuq saflar jeq ghawqmya jeq jav-eu baqda mirnae, ardanq yawmuiq-aer bae-euq lof durni, ngeurtser aqjox pyeuflar lof khawfni arsaq yawmuiq-aer saqnya ni yawbui heu, smr jeq-eu gharduq aerlawq, smr jeq heu yawmuiq-aer saqmuiq nya ni gharduq ngaq ha gharduq jir guiqlanq bi shar caw mawf mir-a aerlawq. Teumirnae tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw ma lawr nar, heugar maqbeuv davlaf mirnae, heupaw barjeuq gar nae hawnoeq-eu tsawrhaq deuq nar, jeq garkawv tafler nga nar, guirdeuv deuv garkawv nuima lafkhoer saflar lafkhoer guirdeuv deuv garkawv tafler-awr nae, guiqlanq shar caw taef-a lawq. Ba baenae guiqlanq shar caw naeq-a. Aqda Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq heu mir-a, Aqda Miqyaer-or de. Dzeurlaf ngae Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu aerdawq maqnarhaq-eu baqdanae Miqyaer-or, ngaq ha coq-ir-awr nae nawq nae ghawq-ir taq lawr keuvni, aerkhawfni nawq-eu ngaq ha ghawqshaq gaq-eu baqdanae Miqyaer-or, haeq nawq-eu yaqyo yaqsur Miqyaer-or, nawq-eu dawqpae taeni ngaq ha mirjawr larni nyani gharduq jir Miqyaer-or, haeq aqyawf kheq-anr kav jeq-anr yadaq-awr nae arsaq saq-aer ngae keuvni lafyaq khoertav kamq shir-awr nae Miqyaer-or, haeq bibaf paw-awr nae aqdir aqmar ghofdaef lar-awr nae yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-euq mae. Khoerlof durni Miqyaer-or, ngaq ha yawdaef daef lafkhoer keuvni yawmyaq dzerdzaq-anr nae yadeuv luf mir-a. Miqyaer-or, haeq nuinoeq maqaer, nuima maqaer, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu jeq keuvni ghawqmya jeq ni javluf mir-a. Heugar jawr hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khoertav keuvni maqaer, aqyawf ghaq yawf deuvluf-eu jeq-anr bae Miqyaer-or, haeq ngaq ha maqsiq nya nga laer Miqyaer-or, nawr yawqjeq navluf-aq siqnya luf mae. Teumirnae Miqyaer-or, deuvluf-eu jeq-anr bae aqyawf ha deuvghaq nyani, nawq-anr ghoe-eu nyani hawr nae, aqyawf ha ghaqler nyani gharduq jir Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma de. Iqnan ngaq ha nae yangaeq yatmr nawq-eu dawq yangaeq heu keuvni, Miqyaer-or, tiq ghaq tirghaq-euq nuima lafkhoer gar-anr ir-awr nae Miqyaer-or, guiqlanq pyeuf taef-a laer ngaq ha-eu lof jan ma. Miqyaer-or, teumirnae iqnan ngaq ha yaghawq ir-awr nae yamr yashar ir-eu jeq maqaer, ghaqnaq yanaq-ir gar keuvni maqaer, nawr jawr-awr nae ngaq ha khoertav ngaeqghae naeqlaf. Yawqjeq navluf gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali mirnae nawq shar-eu ma. Aqmeq. Ok, aerlawq nar, barjeq lawr. Gar baenae par kur cawq ma de aerlawq. Gar yawbui jav ngae lawr, ไลฟ์สด maqaer heulof ghae jav gar cantae naeqlaf lawr. Aqjeq mirnae nar, heupov nar pala meuq-eu nae lar-eu tsawrhaq khawfni lar-a lawq. Teumirnae aqyawfmaf ghaq bif gar maqngeur nar khawfni aqyawfmaf aqdui-anr baenae ghaq bifnaeq lar gar jawr nae narhaq-awq laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma lawr arlawq. Teumirnae nganyaf lawnmr-aq iqnan nmr heugar baenae yajir-eu nga lawq. Aqjeq mirnae nar, parduq nae khawfni, parduq yawtsuif nga jeq lawq. Parduq yawtsuif nga jeq lawq. Teumirnae navtaf jawr nar aqjeq garkawv tafler-awr nae yajawr nga dawrtsaq. Yataf jawr nar aer de aerlawq, aqgeujeq garkawv yajawr nga laer nae, muiqdzaeq dzaeq-eu dawqma sarjax aerlawq. Muiqdzaeq dzaeq-eu dawqma sarjax garkawv nae taf-aer nae yajawr nga. Teumirnae teukanr tafler-awr nae jawr mawf mir-a laer nar, navtaf jawr yadawq nga lawr lawq. Saqlaq daqyeqlar, saqlaq daqyeqlar, saqlaq ma deuq lawr-aq, saqlaq daqyeqlar nae yamawr dzoer nga-awr teumirnae, naqliq tiq shiq lafguiq pawr laer tsaqlar nar, aqbar jeq khoerngae ba TV dawq lof lawr, lof dawq lar khawf-a lawq. Teumirnae kurcawq ma lawr nganyaf baenae ardanq bae-awr nar, nymr keuvni hawnoeq-eu tsawrhaq deuq khawfni guiqlanq huiqma laer aer jeq pyeuf ma lawq. Teumirnae iqnymr cif nar nganyaf heugar nae arsaq ya saqler nga laer heulof-aer aer jeq pyeuf-eu ma lawq. Yawqha navluf Miqyaer bosav taef-a lawq. Dawqcar tiqbymr narhaq nae arsaq saqler ma. Jawrluf ghawqshaq shaq-aer jawrluf ngae, Yeqsur ngaq cawba lar-eu mae. Maqshoer tiqzir ngaq-euq mawrdo anaeq-awr, Miqyaer-anr ngar pov ma. Ngaq-euq kakhof naeqlaf-awr, daefzir dawqbyan naeqlaf gar, ngaq-euq nuima noeqmuiq-awr car-eu Miqyaer zawr muiq-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyan naeqlaf-awr, ghaq baq-awr jawrluf ngae, yamtaq ngae cawba naeqlaf mae. Maqkanr khawf maqmyaer, mawqluf jeq-anr ngaeqghae laf mae. Miqyaer zawr muiq-awr, yamtaq ngae cawba laf mae. Miqyaer zawr muiq-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyan naeqlaf-awr, ghaq baq-awr jawrluf ngae, yamtaq ngae cawba naeqlaf mae. Maqkanr khawf maqmyaer, mawqluf jeq-anr ngaeqghae laf mae. Miqyaer zawr muiq-awr, yamtaq ngae cawba laf mae. Miqyaer zawr muiq-awr, yamtaq ngae cawba laf mae.